Nyob zoo tag nrho rau tsoom phooj ywg sawv daws. Hnub no kuv los hais ib txoj dab neeg npawg neej thiab npawg dab mus tham hluas nkauj liab. Txawm kuv hais tau zoo thiab tsis zoo los kuv thov nej sawv daws zam lub txim pub rau kuv thiab. Thaum ub muaj ib tug tub hluas hu ua npawg Meej, hu ua Meej. Ces ob yawg niaj hmo mus tham yawg tus hluas nkauj, cas muaj ib hmo yawg tham tham yawg tus hluas nkauj lig tsawv, ua cas txawm muaj ib tug hluas hnav cev khaub ncaws dawb dawb los sawv ntawm yawg pob tw, txawm hais tias, Npawg, koj tham hluas nkauj los? Meej txawm teb hais tias, Kuv tham hluas nkauj npawg. Ces tus npawg dab txawm hais tias, Ub npawg, tham hluas nkauj li koj tham no es yus ib leeg nyob sab nraum no xwb es twb tsis lom zem li, yoov tom tom. Koj nrog kuv mus tham me. Nyob hauv tsev fais fab mas nra paug, haus dej haus cawv hluas nkauj mas coob li coob, ncej puab dawb pwb paug, mis mas chom cees xwb. Yuav xuas mis li cas tau tas npawg. Tham li koj tham no es hluas nkauj tsaug hluas nkauj zog, yus nyob yus nraum no yoov tom dhau. Ces Meej txawm teb hais tias, Ob npawg, hauv peb zos no es twb tsis muaj ib qho zoo li ko li ne. Yawg tias, tus npawg dab tias, Muaj los mas npawg, koj twb tsis pom es. Koj suav ntsoov lub hli no 19, kuv tuaj coj koj wb mus na. Ces Meej txawm hais tias, Mus los mus tiag npawg, yog koj coj na. Ces ob yawg tham tham hluas nkauj lig tsawv yawg los tsev. Ces yawg los txog tsev yawg los pw. Tag kis kaj ntug yawg txiv hais no, Meej, nej npaj tshais noj tso uas peb cov pob kws los siav siav lawm, peb mus luaj qab luaj ntug rau tsam npua teb dais tej los noj. Ces yawg txawm hais tias, Ua li mas txiv. Kaj ntug yawg rau tshais noj tag ntim su lawv peb txiv tub mus nram teb. Lawv mus txog mas liab noj pob kws tshaj plaws li lauj, liab muab pob kws ntais mus noj tim tej ntug teb. Ces Meej txiv hais tias, Muab luaj qab luaj ntug rau es kom liab txhob noj noj, peb tsis tau ua nim no pob kws pub npua, pub qaib tej. Lawv cov txiv tub muab qab teb ntug teb luaj tag. Ces hnub ntawd yawg los txog tsev, ces sab sab ces yawg tsis mus tham hluas nkauj lawm, yawg txawm pw ntxov. Ua cas yawg tsaug zog looj hlias xwb, yawg txawm siv pom dheev yawg tus npawg uas nag hmo yawg ntsib pem hluas nkauj hais rau yawg tias, Ob npawg, hnub no koj txiv nej mus nram teb mas no nej mus muab qab teb ntug teb luaj tag li mas, hniav riam hniav txuas tshiab khwb khiv xwb mas, nej muaj ib vaj ntsuag mas ob hluas nkauj lawv tuaj lov nej cov ntsuag mus noj ntshe nej cem heev lawm. Nej tsis pub lawv mus mas nej muab luaj tag lawm no, hluas nkauj lawv ntshai nej kawg no. No ces Meej txawm teb tias, Ob npawg, hnub no peb mus nram teb los mas, tiam sis peb tsis pom leej twg li as. No ces ua cas cia li tag li ntawd lawm, ces yawg tsim dheev los ib tag hmo dua lawm, yawg txawm tias, Npab, ua cas kuv lam npau suav li no ne? Nyaj tsis muaj dab tsi, yawg rov qab pw tsaug zog. Ob tag kis kaj ntug, ces nyob ib hnub lawv tsis mus teb lawm nyob ib hnub, ib chim tsaus ntuj yawg rov qab mus tham yawg tus hluas nkauj. Yawg mus txog ntua yawg tham hluas nkauj ib nyuag pliag zoj tav nkaus lub caij qub xwb, yawg npawg ntawd rov qab tuaj mus. Ob npawg, txog caij txog nyoog ze zuj zus wb yuav mus tham hluas nkauj lawm. Tag kis na, tag kis kuv tuaj coj koj nrog kuv mus tham hluas nkauj, tiam sis mas koj txhob tuaj ntawm koj tus hluas nkauj no lawm. Koj nyob twj ywm nram tsev, kuv tuaj nram tsev wb mam pais, kuv noj hmo tag ces kuv tuaj wb pais. Ces yawg hais tias, Ua li, tag kis kuv mam txhob tuaj lawm, kuv mam nrog koj mus seb koj cov hluas nkauj nyob qhov twg. Ces Meej tham hluas nkauj lig Meej los pw. Tag kis kaj ntug ces Meej nyob ib hnub, lawv tsis mus teb, lawv nyob ib hnub. Tsaus ntuj noj hmo tag Meej niam thiab Meej txiv lawv pw tag, Meej xav zoj, cas twb lig tsawv npawg tsis tuaj ne. Yawg twb yuav luag mus tham hluas nkauj, yawg xav zoj, twb teem npawg lawm, hmo no yog hmo 19, tej zaum npawg yuav tuaj, tsis pais. Yawg rov los zaum hauv ntug cub, zaum hauv ntug cub, rov qab tawm mus nraum zoov los yawg npawg tsis txawj tuaj li. Yawg nkag ib lwm tom txaj, lig ntshe yuav pw, siab tsis hwm rov tawm nraum zoov. Yawg tawm nraum zoov ua cas yawg npawg twb tuaj nyob nraum zoov tos lawm. Tiam sis yawg npawg yog dab ces yus yog neeg, yus muaj dab vaj dab tsev lawm ces yog yus tsis tawm mus ces yawg hu los yus yeej tsis hnov. Tawm plaws nraud los ua cas twb nres tib tug dawb paug nraum rooj vag, yawg yoj tes, yawg tes mus, Ob npawg, cas kuv tos koj ntev mus no koj tsis tuaj li? Yawg npawg dab thiaj tias, Ob npawg, kuv twb tuaj ib pliag no lawm tiam sis koj nyob hauv tsev xwb tsis zoo hu kuv thiaj tsis hu koj ne. Pais. Ces ob tsis yog npau suav cia li pais li ntawd. Yawg npawg dab coj yawg mus ces cas nkawd ncaj qha pem yawg tus hluas nkauj ntawd rau pem hauv zos lawm. Mus ces Meej txawm hais tias, tsis tau dhau ntug zos ces Meej txawm hais tias, Ob npawg, pem no twb tsis muaj zos ne, koj ho pom hluas nkauj nyob qhov twg? Ces npawg dab tias, Muaj los mas npawg, koj sim cia kuv ua ntej koj lawv kuv qab mas. Ces nkawd mus ces nkawd cia li mus rau pem kwj ha lawm. Ua cas twb tsis muaj kev li mas, ces yawg npawg dab ua ntej cas muaj txoj kev du tag npaum li. Ces niag seb qhi nrog yawg mus seb. Tsis paub hais tias yawg yog dab thiab, Meej yeej tsis paub li. Ces pais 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 nto lub roob ntawm lawv hauv zos, ntawm lawv qaum zos ntawd. Ces Meej tias, Ob npawg, tsaus ntuj tsaus teb nti no sab roob nraum no es twb tsis muaj zos cas koj hais tias muaj hluas nkauj? Tias, Muaj los mas, koj ntseeg kuv mas, txog tom ntej tod ces pom. Nkawd mus txog tom ntej Meej mas ntsia nram kwj ha na, ob, vaj tsev mas ntsa iab muaj ib lub tsev peb xab ntawd mas fais fab nra paug mas ntsuj nrooj xwb. Ces yawg tus npawg dab tias, Nrad ne npawg, koj pheej tias tsis muaj. Ces Meej tias, Ob, tiag sav yom. Ces nkawd nqis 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 pem roob no mus txog ntua, nrad mas hluas nkauj hluas nraug mas coob tsis coob li lauj. Vaj tsev ntsa iab mas haus dej haus cawv mas lom zem tiag tiag. Nkawd nce hlo mus txog saud ces hluas nkauj nqa dej nqa cawv los nkawd haus ces yawg tus npawg dab tias, Ob npawg, tham hluas nkauj mas tham li no mas thiaj lom zem voj. Zoo li koj tham nraum zos es yus nyob nraum zoov es hluas nkauj nyob hauv tsev xwb mas tsis lom zem li lauj npawg lauj. Ces Meej txawm tias, Ob, yog tiag yom npawg yom, kuv nyob tav no kuv twb tsis paub tias nraum no muaj hluas nkauj no na. Ob, haus dej haus cawv hluas nkauj mas ncej puab ntug ntoo ho mis mas chom cawv cees coob tsis coob mas zoo nkauj tiag tiag. Kov ywm siab kov li lauj. Ces tus npawg dab hais rau npawg Meej tias, Npawg Meej, koj puas nyiam? Npawg Meej tias, Ob npawg, kuv nyiam kawg. Ces npawg dab tias, Lom zem kawg tiag yom. Ces nkawd nyob nyob lig, ces yawg tus npawg dab tias, Npawg, wb rov qab mus tsev. Ces Meej txawm tias, Muab npawg, wb nyob kom kaj ntug wb mam mus los as. Ces yawg tus npawg dab tias, Ub, tsis tau npawg, wb yuav tau pais, nyob kaj ntug tsis tau. Ces Meej tias, Pais los pais. Ces nkawd ib kwv tij kwv npawg rov qab los. Nkawd rov qab los txog nraum zos no qaib qua zom zaws, neeg twb pib sawv ua tshais. Ces Meej los txog ces Meej niam twb sawv rau rau tawm. Ces Meej tus npawg dab hais tias, Npawg, no yog koj nyiam mus no los lwm hmo kuv mam tuaj coj koj wb mam mus dua. Ob, Meej los txog ces Meej niam nug tias, Ua cas koj yuav mus laj ib hmos no li na Meej? Kuv nrog npawg mus tham hluas nkauj lawm, wb mus ib hmos no lawm. Koj tus npawg nyob twg? Xyov, muaj tus npawg tuaj coj kuv wb mus tham hluas nkauj, yawg tsis paub thiab. Ces yawg los txog nkawd mus ib hmos tsaug zog ces yawg los pw ib hmos ib hnub nruab hnub, ib chim tsaus ntuj ces noj hmo tag ces yawg meej rov qab npaj. Meej rov qab npaj ces ua cas hmo no meej mus nyob nraum rooj vag tos. Meej nyob nraud tos ua cas meej tos tos twb tsis pom tuaj qhov twg tuaj li, tos pom nyob kiag ntawm meej nraub qaum lawm xwb. Meej xam dheev meej tus npawg txawm sim nyob ntawm meej nraub qaum, hais rau meej hais tias, Ob npawg, koj tos kuv ntev los? Meej hais tias, Ob npawg, tsis tau ntev thiab. Ua cas koj tuaj thaum twg kuv tsis pom koj? Ob, kuv twb tuaj tos tuaj no lawm koj tsis ntsia xwb. Ces nkawd txawm pais dua. Ces ob nkawd rov qab mus tib txog qub ke pem meej tus hluas nkauj uas meej niaj hmo tham pem pais. Nkawd rov qab mus nce lub roob ntawm lawv qaum zos ntawd ntxeev hlo sab nraud, rov qab mus txog mas vaj tsev mas ntsa iab hluas nkauj coob li coob, haus dej haus cawv mas lom zem tiag tiag li lauj. Yuav plhws pob tw plhws ncej puab kov mis los ywj siab li ces ob ua ua meej tiv cai lauj. Hmo ntawd haus dej haus cawv qaug ces yuav kaj ntug ces meej tus npawg dab tias, Npawg, wb rov qab mus tsev os. Ces meej tsis kam los lawm lauj, meej hais tias, Ob npawg, nim no laj laj tuaj deb deb ces wb kuj nyob hmo no kom kaj ntug tso, es tag kis wb nrog hluas nkauj ua si ib hnub es wb mam mus tsev. Ces tus npawg dab hais tias, Ob npawg, nyob tsis tau, pais. No kaj ntug sis tsis zoo li tsaus ntuj no lawm lauj. Tus npawg dab qhia li ntawd rau yawg ces yawg tsis ntseeg. Ces yawg tias, Ua cas ho tsis zoo li no lawm mas? Pais wb pais tsev, wb pais tsev, yog hais tias koj yuav tuaj no los zoo caij zoo nyoog wb li rov tuaj dua. Ces meej tsis kam los, meej tias, Ob npawg, kuv laj laj pais li ces kuv nrog hluas nkauj nyob, es koj pais es tag kis tsaus ntuj no ces koj rov qab tuaj, es wb mam li mus tsev. Ob, yuav kaj ntug tiag tiag ces tus npawg dab tias, Npawg, yog koj tsis pais sis kuv pais lawm lauj. Meej txawm lab lus rau yawg tus npawg tias, Koj pais koj los mas npawg, koj pais koj es lwm hmo koj tuaj no ces wb mam pais. Ces ob, yawg tus npawg los lawm lauj. Yawg tsis los tsev, hmo ntawd yawg nrog hluas nkauj nyob, nyob ib hmos kaj ntug ces ob, qaug qaug cawv ces yawg tsaug zog hluas nkauj, yawg yeej nco hluas nkauj muab yawg coj mus pw tom hluas nkauj lub txaj lawm. Qaug qaug cawv ces yawg pw ua cas kaj ntug zus noog quaj zom zaws os, nas txheeb nas hooj twm tshe qog qees, hnub ci ntsa iab, saib ua cas cua tuaj ntxiag yawg pw saum tib tug ceg vaj khaum xyab yiag yiag xwb lauj. Yawg mas rhiab muag tsis rhiab, tsis tau luag nti li lawm. Yuav ntxeev sab tod sawv tsis muaj chaw khawm kawg poob qab ntoo, yuav sawv zaum tsis muaj qhov twg tuav sawv tsis tau zaum li thiab. Yawg mas ntshai tsis ntshai li os, yawg cia li laib pw ib hnub saum tus ceg ntoo, tso vaj khaum loj loj tag zog. Ua cas, ces yawg xav no, kuv kawg pw ib chim rov qab tsaus ntuj es npawg tuaj seb kuv rov puas tau tsev xwb lauj. Zoo li no ces yawg nias siab qhi pw ib hnub mas tshaib plab tsis tshaib, pw saum tus ceg vaj khaum mas tso vaj khaum siav siav, nquab los noj mas phij phij plhawj plhawj, nas hooj twm mas dhia zom zaws. Ces yawg tsis paub hais tias yog yawg tus npawg dab coj nkawd mus tham liab xwb. Ces yawg pw saud lauj, liab nqis chaw tag ces liab tsis ua khawv koob rau lawm ces vaj khaum cua tuaj ntxiag xwb lauj. Ces yawg pw ib hnub tas caij, liab rov qab los nce chaw pw, hnov liab nthe hij hij hoj huaj khib khib nqaj nqhaj tim kwj ha tib pliag zog, liab los nce hlo tsob vaj khaum ces, o, liab nce hlo xwb ces liab rov qab ua khawv koob npas rau ces tsob vaj khaum mas yog lub tsev peb xab zoo npaum qub mus qhov twg tau tag. Cas yawg mam saib no ua cas yog yawg pw saum lub txaj tiag tiag li. Ces o, yawg ntshai lawm lauj. Ces hluas nkauj los txog ces hluas nkauj tias, O, Hnub no ntshe peb mus teb tag lawm ntshe koj nyob ntshe koj ntshai heev li pob. Hluas nkauj hais no rau Meej, Meej tias, Kuv tsis ntshai thiab a. Yawg mam paub hais tias, O, tsis yog hluas nkauj lauj, yog liab xwb. Liab pw chaw ces liab los txog ces liab nce saum liab lub chaw ces liab ua khawv koob rau ces tsob ntoo thiaj yog lub vaj lub tsev xwb. O, ces yawg tos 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 cas npawg tsis txawj tuaj li lauj. Ces yawg rov qab nrog hluas nkauj haus dej haus cawv lom zem npaum qub ces tib pliag yawg tus npawg dab tuaj txog. Ces Meej txawm hais no, Ub npawg, cas koj tuaj qeeb ua luaj? Ces yawg tus npawg dab tias, Ub npawg, kuv ib leeg xwb kuv maj mam tuaj xwb. Ces o, yawg tus npawg dab tuaj txog ces yawg hais no, Ub npawg, wb mus tsev yom. Ces yawg tus npawg dab tias, Ub npawg Meej, txhob maj mas, kuv nyuam qhuav tuaj txog xwb cas koj txawm sib yuav kom wb rov qab mus tsev, ib chim yuav kaj ntug wb mam pais. Ces o, Meej tsis qab siab nyob li lauj. Meej mam paub tias yog liab xwb no ces o, tsis pom qab los tsev. Yawg tus npawg tsis los ces ntsia qhov twg los tsis muaj ncauj ke. Ces nrog dab mus ces thiaj muaj kev xwb ces yawg uv nyob nrog yawg tus npawg nyob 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 haus dej haus cawv nyob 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 yuav kaj ntug ces yawg tus npawg hais no, Npawg Meej, wb pais tsev. Ces Meej tias, Pais los pais. Ces o, yawg tus npawg ua ntej loo ces yawg lawv qab ces los lauj. Ces nkawd los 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 ces txog tim ntav toj no Meej tig ntsia, tig ntsia pes tsawg los nim no yeej yog lub tsev peb xab tiag tiag li ntag. Meej thiaj, Kuv sim cim zoo zoo cia tso, kuv sim coj kuv txiv wb tuaj nrhiav seb os. Ces o, los txog tim no ces yawg nco zoo zoo tias sab pem muaj ib tsob vaj khaum, sab nrad muaj ib tsob vaj khaum, mas lub tsev loj loj ntsa iab los nyob nruab nrab, nyob kiag ntawm daws no ntsia mas yog tid kiag ntag. Ces nkawd los lawm lauj, los txog nraum zos no qaib qua zom zaws, Meej niam twb rov sawv lawm. Ces Meej tus npawg dab tias, Npawg, no koj twb nrog hluas nkauj nyob ib hnub lawm ces zoo caij zoo nyoog kuv li rov tuaj coj koj na. Ces Meej txawm tias, Ua li. Meej nkag plaws hauv tsev ces Meej niam hais tias, Ub, ua cas koj lawm ib hnub ib hmo no koj mus qhov dab tsi lawm es koj mam rov los txog no na Meej? Ub yog, niam, kuv mus tham hluas nkauj es lig lig es kuv nrog hluas nkauj pw, ces kuv tsis los lawm es kuv thiaj los lig lig li no, kuv nyob ib hnub nkaus no. Ces Meej tsis qhia Meej niam thiab. Ces o, Meej tus npawg dab pais lawm ces tsis tuaj yaum Meej li lauj. Ces yawg pw ib hnub nraum vaj khaum ces yawg paub lawm ces yawg tus npawg dab tsis tuaj yaum yawg li ces yawg tos pes tsawg hmo los tsis tuaj li lawm, tos pes tsawg los tsis tuaj li lawm ces muaj ib hnub Meej thiaj hais tias, Txiv, muaj ib tug npawg coj kuv mus tham hluas nkauj mas nce kiag ntawm peb qaum tsev no rau puag pem lub roob pem ntxeev sab tod mas muaj ib lub tsev zoo tshaj plaws, hluas nkauj mas nim no coob tsis coob li lauj txiv lauj. Haus dej haus cawv mas ntshoo nrooj ncej puab mas dawb paug mis chom cees mas ywj siab ywj ntsws kov li tiag. Ces Meej txiv tias, Dag pob tub, sab nraud es kwj ha laub lug hav zoov nuj txeeg thiab ho yuav muaj ib lub tsev hluas nkauj coob npaum koj hais mas. Muaj lawm txiv lawm, kuv twb mus tham ob hmo nkaus lawm. Hmo thib ob es kuv tsis los ntawd kuv nrog hluas nkauj nyob ib hnub pw ib hmo nraud kuv thiaj tsis los. Ces o, Meej txiv xoom xaim, Yog li no wb sim mus saib seb. Ces o, Meej txiv coj Meej mus, ces nkawd mus pem lawv qaum zos mus ces Meej txiv hais tias, Es no twb tsis muaj ib txoj kev mus nraud li ne, koj hais tias kev du lug. Meej hais tias, Ab txiv na, npawg coj kuv mus mas wb tuaj no mas ib txoj kev du heev li na, wb nce no pem lawm tiag. Ces o, nkawd nrhiav tsis tau txoj kev uas yawg tus npawg coj yawg mus tham hluas nkauj ntawd li ces nkawd tsoo ntawm lawv qaum zos rau saud mus txog nraud, o, txog lub dawm uas Meej los Meej cim tseg. tsis muaj ib txoj kev yuav du npaum ntawd li. Tiam sis txog lub daim Meej hais ntawd, Meej tsis yog mus hauv npau suav yeej mus saum neej no, tiam sis mas yog dab mooj es mus xwb. Mas saib ua cas lub tsev loj loj peb xav mas cig ntsab iab hluas nkauj coob coob cas yog ib tsob vaj khaum loj loj xwb. Meej hais tias txiv na, tiv kiag ntag, sab pem muaj ib tsob vaj khaum, sab nraud muaj ib tsob vaj khaum mas lub tsev nyob nruab nrab kiag os. Nkawd ib txiv tub mus nuam ces saib pes tsawg los yeej yog peb tsob vaj khaum loj loj xwb. Ces Meej txiv hais tias, Ob, me tub, tsis muaj hluas nkauj li koj hais. Tej no hav zoov nuj txeeg xwb yuav ua cas muaj. Ces yog li wb sim nyob kom tsaus ntuj soj, koj tuaj li koj tuaj tsaus ntuj xwb. Ua cas nkawd nyob tsaus ntuj zus tsaus ntuj zus, kwj ha laub lug tob li tob, cas tsis pom txoj kev du dua, nkawd mus dhia tsis dawm taw li lawm. Ua cas ib pab niag liab mas coob tsis coob, nce los mus pw mas ib tug ze ib tug kwv tw nce los mus pw saum tsob vaj khaum mas vaj khaum mas co qig txoog xwb. Tsaus ntuj tsis pom lub tsev uas ntsa iab li lawm, liab pw ntsiag tag. Ces Meej txiv hais no, Ob tub, tsis muaj ib lub zos ib lub tsev qhov twg hluas nkauj yuav coob npaum koj hais na. Tsob vaj khaum koj hais koj seb nis pab niag liab coob npaum ntawd los pw xwb ne. Ces Meej mam tig ntshai, Meej mam, Ob txiv lauj, ntshe tus npawg uas coj kuv tuaj no ntshe tsis yog neej pob. Ces Meej txiv mam nug, Tus npawg zoo li cas? Kuv mus tham lawv ib tug ntxhais pem hauv zos mas tuaj ib tug npawg hnav cev khaub ncaws dawb dawb tag zog mas. Nws hais tias tham hluas nkauj li kuv tham mas tsis lom zem. Yus nyob sab nraud hluas nkauj nyob sab hauv mas yoov tom tom yus, mas yawg pom ib qho lom zem heev mas tham hluas nkauj mas ncej puab mas dawb paug mis chom cees ywj siab kov hauv dej hauv cawv lom zem tshaj plaws li, mas thiaj lom zem no. Ces nws coj kuv tuaj nraum no, kuv thiaj coj koj wb tuaj saib no, tiam sis cas tsis pom tsev nyob qhov twg li. Ntshe tus npawg no lam yog dab lauj txiv lauj. Cas wb tuaj mas muaj kev du du ho, hluas nkauj coob tiag tiag li ho txiv, kuv twb tuaj ob hmo nkaus, hluas nkauj mas zoo nkauj tshaj plaws li lauj. Ces Meej txiv tias, Me tub na, koj tus npawg no tej zaum tsis yog neeg, wb rov mus tsev. Nkawd ib txiv tub maub kab teeb ib hmo los tshwm plaws nram tsev. Ces los ces Meej thiaj hais no, Ob txiv lauj, kuv tus npawg no tej zaum tsis yog neeg, tau ob peb hmo no tsis pom tuaj nrhiav kuv li lawm. Ntshe nws paub lawm, rau qhov lub tsev uas wb mus ntawd, wb mus thawj hmo mas lom zem heev, wb mus hmo thib ob ces los lom zem ces wb ho haus dej haus cawv qaug qaug ces kuv txawm nrog hluas nkauj pw, kuv tsis kam los. Hluas nkauj yeej coj kuv mus pw tom txaj li lawm ntag, ua cas kuv kaj ntug noog quaj zom zaws dab laug phauj nraum quaj ntshoo nrooj, nquab ntsuab mas ya plhij plhawj, hnub tawm ci ntsa iab, ua cas kuv pw tib tug ceg vaj khaum xwb tiag txiv. Ob, kuv pw tib tug ceg vaj khaum mas kuv mas txhawj tsis txhawj, yog kuv poob ces kuv twb tuag lawm, siab li siab tob li tob. Ces kuv pw ib hnub, ua cas tsaus ntuj zus tsaus ntuj zus hnov pab liab nthe nkij nkij nkaj nkhaj. Ua cas cov liab los nce kiag tsob vaj khaum ces tsob vaj khaum kuv pw ces lub tsev loj loj ntsa iab, fais fab ntsa iab, hluas nkauj mas rov qab coob npaum qub. Ces kuv tus hluas nkauj txawm los hais rau kuv hais tias, Ob, hnub no peb mus ua teb ib hnub ntshe cia koj nyob tsev ntshe koj ntshai heev pob. Nws hais li no rau kuv. Ntshe tus npawg uas coj kuv mus ntawd tsis yog neeg lauj txiv lauj. Meej txiv tias, Me tub, tej zaum yog dab lawm, luag yog dab luag thiaj mus tau. Mas cov liab los pw tsob vaj khaum ces liab ua khawv koob ces tsob vaj khaum nws thiaj yog vaj yog tsev. Ces chim no yus mus saum neej no mus xwb ces nim no yus zoo li neej no ces yus pom ces pom li cas ces yeej yog li ntawd lawm xwb. Koj tus npawg nws tuaj coj koj ces koj txhob mus lawm na. Ces Meej tias, Ua li. Ces kuv txoj dab neeg nws kuj los tag li no. Thov ua sawv daws tsaug ntau ntau thiab zam lub txim rau kuv thiab.